Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tajmaɛt n Kabylie News Télévision, i d-yuɣalen ass-akini s leɛḍil, azal, nɛeṭṭel azal 30 dqayeq, yeṭṭef-aɣ yiwen uɣbel, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur d-nheggar iman-nneɣ di lweqt bac ad d-nawit srid akini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, deg-s ad d-nawi kra isallen, deg-s ula kunwi tzemrem mbeɛd ad d-tawim awal-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun, les sujets ara d-nawi ass-akini, les sujets qwan cwiya, ad ilin ɣef la JSK, ad ilin ɣef les réseaux sociaux, ad d-nawi la revue de presse, ad d-nawi ɣef la FAF ass-akini i texdem l'Assemblée Générale ordinaire, réseaux sociaux, ad d-nawi, voilà. Donc, dagi d vérifier cwiya ṣṣut ma yetteffeɣ-d akken iwata. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen tignatin akini, anda ad d-nawi yiwet yiwet, ad d-nawi ɣef tmetti diɣenni, ɣef la société, d acu i d-iḍerrun, voilà, ad d-nawi akk tafay akini. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad neqqim ya nus ssaɛa, ya tasaɛet, ça dépend, ula d kunwi d acu i twalam, ma tebɣam ad d-tawim awal, tzemrem ad d-tessiwlem mbeɛd s Viber 07 72 13 88 88. Acu kan ad d-smektiɣ belli ilaq s ttawil n vidéo ara d-ikkim yid-neɣ bac ulac tuffra, ad d-nawit, kul yiwen ad d-yawi ṛṛay-is ɣef wayen i d-yettilin. Donc, qqimet-d yid-neɣ akkagi, ad nettkemmil, ad nebdut isallen akka, fkut-aɣ kra n les secondes kan. Akka, ass-akini d ass, donc, letnin, 5 meɣres, 5 yebrir. Surfet-iyi, yebrir 2021, akka teẓram, ussan n yebrir ttwassnen ladɣa dakin i tmurt n Leqbayel, gar-aneɣ kra n 15 n yum ad yili usmekti n tefsut imaziɣen, tafsut n le printemps berbère i d-yettilin mkul ass n 20 yebrir mkul seggas. U terna-d ɣur-s tafsut taberkant, akken teẓram, les événements i yeḍran diɣenni ɣef wayakini. Ad d-iniɣ kan diɣenni, surfet-iyi dakini, yetteffeɣ-d ass-akini yewwet ugeffur, yewwet ṣṣbeḥ, surtout deg yiḍ ar tṣebḥit, u deg yiḍ diɣenni, donc d ayen i d-tettwalim, il pleut, il pleut, ahat kkseɣ-t. Voilà, le titre i d-xedmeɣ ṣṣbeḥ-akini, srid i d-xedmeɣ yid-wen. D acu i ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi, bien sûr, ɣef la FAF i ixedmen ass-akini, texdem l'Assemblée Générale Ordinaire-ines, donc ad d-nawi, nniɣ-as, ad wen-id-ssaliɣ kra n ttṣawer i d-newwi di le site la FAF, surfet-iyi dqiqa ad tent-id-ssaliɣ. u ad d-nawi awal fell-as. Ilaq kan ad teẓrem belli l'Assemblée Générale n la FAF tɛedda akken iwata. Aṭas niqal i yebdan lehdur di tɣamsa belli le budget, amek yettwaṣerref, idrimen yettwaṣerrfen à gauche à droite, balak ad tili la contestation, le bilan moral et financier. I taggara, ḥaca sin n wid yettikin i l'Assemblée Générale, waḥed 102, dɣa sin-nni izaden kan ɣef 100 i ivuṭin contre neɣ abstenu, nnan-ak llan waḥed tmanya abstenu. Donc le bilan moral et financier de la FAF iɛedda akkagi, donc akka d-tettwalim dakini, uqmen, llan imetlen la FAF, d'ailleurs, di les réseaux sociaux, suffɣen tteswira-yakini n Nassim Ben Abderrahman, ur neẓri ma d netta i yerzan exactement ar dinna. Lmuhim, yeffeɣ-d akkagi d netta i imetlen la JSK. Ur neẓri ara ayen, est-ce que ɛla xaṭer Crif Mellali yeṭṭef-it kra n ccɣel i ḥedd imekwan, neɣ yella-d kra, neɣ imahat, voilà, imahat, parce que ur ilaq ara ad nettu belli Crif Mellal, il est sous le coup, akken qqaren, yettwaxeṭṭa ɛamayen ur yettekka ara di les représentations officielles, ur yezmir ara ad imettel la JSK, sur l'activité du football suspendue. Akken teẓram, diɣenni, llan wid, la commission de discipline, ayen iɛeddan, seg iseggasen-agi iɛeddan, donc, ad yili mazal lxeṭṭa tetteddu. Neɣ yeṭṭef-it kan ccɣel, iruḥ-d Nassim Ben Abderrahman, ur neẓri ara, ulac d acu i d-tenna ɣef wayakini, donc, amek i s-qqaren, la commission de discipline ur d-tenni ara awal ɣef wayakini neɣ ayen nniḍen. Ad d-nini kan, yeffeɣ-d tameddit akini, tura akya, neɣ xaṭi, non, mačči tura. Ɣelṭeɣ deg winna takini, yeɣli-d zdat-i yiwen n communiqué akini, mačči d winna, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Donc, voilà, d acu i d-yellan i la FAF, donc, kif kif, tura ass n 15 akini, ass n 15 yebrir akini, ad yili ufran uselway ajdid n la FAF, anwa ara iremplasin Xayreddin Zetci, anwa ara d-yuɣalen deg umkan-is, akka teẓram nekni, lvuṭ yelli kulis ibeddu uqbel ad d-iffeɣ wara irebḥen, tiswiɛin nẓerr uqbel ad d-iffeɣ, nsell anwa ara d-iffɣen di tufranin, akka i tleḥḥu ɣur-neɣ, acuɣef ttilint des alliances, ayenna une fois scellées les alliances-nni, dayen ur tesɛiḍ d acu ara tleɛbeḍ, wiyiḍ ad seknen kan iman-nsen. Yetteddu wawal ɣef Ɛenṭer Yeḥya, imḍebber yellan di l'USMA actuellement. Heddren d Ɛenṭer Yeḥya, imahat d netta ara yuɣalen d aselway n la FAF ar zdat. Nesla-yas yewwi-d awal yiwet la chaîne, anda i d-yenna amer lebɣi ad tili une campagne électorale, anda kul yiwen ad d-yehder, ad d-yefk lmecruɛ-is, mačči d udem-is kan, ilaq ad d-yefk asenfar-ines, d acu ara yexdem i le football algérien, d acu ara yedéveloppi deg-s, mačči kan ad tezzi i l'équipe nationale, ma tawi la Coupe d'Afrique neɣ xaṭi, ma tqualifie à la Coupe du Monde neɣ xaṭi, ma tɛeddi le premier tour neɣ xaṭi, c'est surtout le football. Surfet-iyi ad d-ɛeḍseɣ. Voilà. À mes souhaits, à vos souhaits. Akken qqaren. Ad ken-yessiweḍ Rebbi ar lemni-nwen. Akka ma nezmer ad t-id-ntraduit, amek i qqaren Iṛumyen. Yewwet-iyi cwiya ubeḥri ar wanzaren. Ncallah kan mačči d lhemm-nni i yettezzin fi qerrayt-nneɣ. Voilà. Donc, Ass-akini, ayen d-yerran lwelha, donc, d ayakini, d la FAF i ixedmen l'Assemblée Générale ines. Di ma neqqel-d la revue de presse, ad d-nawi awal ɣef la revue de presse, llant leḥwayeǧ yessefraḥen, llant tid yettezzin, ttezzi am yibiw n temcict akken qqaren. Ass-akini ad d-nawi quand même gma-tneɣ Racid Ḥamutan, yexdem-d un article i Horizon, anda d-yewwi ɣef tamart, tama, taddart n At Ɛebdelmumen. Taddart n At Ɛebdelmumen ara yeswesɛen annar-ines, bac ad terr d ameqqran, ad yuɣal d un bon terrain de foot. Imi, ɛla ḥsab gma-tneɣ Racid Ḥamutan, atan l'APW atan tɛiwen s wazal umelyar u 200 n ṣṣuntim bac ad xedmen annar-akini. Donc, d ayen yessefraḥen, ara yessefraḥen, amek i s-qqaren, taddart-akini. Akka tettwalim, les jeunes du village de At Abdelmoumen, dans la commune de Tizi n Tlata, au sud de la wilaya de Tizi Ouzou, disposeront bientôt d'un stade qui fera leur fierté, disposant d'une simple aire de jeu réalisée au lieu-dit Tiẓgi sur le budget de l'Assemblée populaire de Tizi Ouzou, qui lui a consacré une enveloppe de 1 milliard 200 centimes. Donc, les jeunes taddart-akini, ils vont pouvoir ad rren annar-akini ad yuɣal, ad yimɣur, ad yimɣur, d ayen ara ten-iɛiwnen ad aẓen ar zdat s ttawil-akini, donc, s unnar am akini, annar d ameqqran, d ayen i sen-nettmenni. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad d-nawi d acu isallen nniḍen ara d-nawi, qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal. Ad iniɣ kan tanemmirt i wid i d-yekkan akka yid-neɣ di le Top Chat, ttwaliɣ Myriam Ḥaǧayeǧ, Rachid Amazbouz, Younes K, Muxtar Qasi, JS Kabylie, JS Kabylie, Muxtar Qasi, Mohamed Maz, i d-yennan ruḥ ad txedmeḍ un test PCR. Non, non, c'est pas, mačči d abeḥri i yewten, d ageffur i yewten. Xaṭi. Imi ruḥeɣ ad ččeɣ, yeḍra-yi-d un petit problème. Dinna yuli-yi-d kra ar dakini, umbeɛd kkseɣ-t-id, mais mazal l'effet-nni, akken teẓram, anzaren, ils sont très sensibles, donc d waki d ay d-yeḍran. Mačči ḥusseɣ ara iman-iw akka uḍneɣ bac ad ruḥeɣ ad xedmeɣ un test PCR, u ma tya mi ara ḥusseɣ iman-iw ça va pas, bien sûr, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ un test PCR. Donc, nettkemmil l'actualité, balak nebɣa ad d-nawi tamezwarut. Ussan-akini ttilin-d les volontariats un peu partout. Tteffɣent-d kra leḥwayeǧ i nettwali di les réseaux sociaux, yeɛni lḥaqiqa, les réseaux sociaux d lɛali-ten. Yella wayen lɛali deg-s, d acu ilaq yiwen ad d-yuqem fell-as, ad d-ikkes ayen lɛali. Ayen lɛali, akka am usmekti-akini, yiwen i yexdem, i d-yewwin yiwet n tikti d lɛali, malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-id-nesmekti quand même, wakini d Ḥallu Ccafaɛ. Ḥallu Ccafaɛ, donc, ad wen-neṭleb akka t-id-yeṭleb JSK malgré tous, i d-yesmektan belli truḥ-as-id yiwet tikti, une idée, bac ad yebnu axxam am tmesrifegt akka d-twalim dakini. Donc, ixdem-d akka d-twalam, yebna-tt, malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi, tura acḥal ayakini. Surfet-iyi ad d-awiɣ plus de précision. Donc, isem-is Ḥellu Cafaɛ. Yebna axxam akkin i taddart Talat Teɣla, Agni Ufakku, di tɣiwant n Buǧimaɛ, di la région n Wagnun. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass am yiḍelli n 4 yebrir 2004, donc, ad s-neṭleb ad yeɛfu Rebbi fell-as, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Vraiment, c'est une idée d lɛali, tcebbeḥ, amer ikemmel, malheureusement, le projet yeḥbes, amer lebɣi ad t-kemmlen wid ara t-ikemmlen, ad t-rren comme un musée, neɣ ad t-rren c'est un restaurant gastronomique n tmurt n Leqbayel, neɣ aṭas n leḥwayeǧ zemren, en hommage i win i t-ixedmen, Ḥellu Ccafaɛ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d lɛali ad kemmlen l'idée-akini. C'est une idée, lḥaqiqa, nekkini ufiɣ-tt merveilleuse, nniɣ-as, ḥedd iberdan, ma yebɣa Ṛebbi, ad rzuɣ ɣer dinna, ad steqsiɣ, u ad ṣewwreɣ amkan, ad wen-id-awiɣ, u diɣenni, voilà, imawlan n uqcic-agi, neɣ ur ẓriɣ ara leɛmer-is acḥal, asmi yewweḍ leɛfu Ṛebbi, d lɛali asenfar-akini ad t-xedmen, u même les autorités n Wagnun, d lɛali, neɣ la commune n Buǧima, d lɛali ad bedden ɣer temsalt-akini, ad ɛiwnen asenfar akka ad ikemmel, xaṭer yeqqim kan akihina, ad t-kemmlen, ad t-cebbḥen, u diɣenni ad xedmen kra yes. Yesɛa une idée d lɛali-s, nekkini je la trouve vraiment magnifique. Yella yiwen diɣenni deg Uẓeffun yexdem am lbabur, restaurant lbabur, malheureusement yewweḍ-iyi-d lexbar, nnan-d waqila yeɣleq. Yeɣleq, acuɣef yeɣleq? Lweqt ideg ilaq ad ssaɛden dinna les autorités, ad ssaɛden, u ad t-ɛiwnen akken yebɣu yili lḥal, ḥaca lemɛawna ilaq ad t-ɛawnen, axaṭer ça attire, ça crée une économie, ça crée, voilà, yesɛa sser, yesɛa leḥwayeǧ, c'est une idée innovante, akken qqaren s trumit. Donc, ula d wakini, Ḥellu Ccafaɛ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d lɛali, taɣiwant donc n Buǧima, ad bedden ɣer temsalt-akini, ad t-uqmen, ad xedmen, ad kemmlen leqdic akini yebda, anda akka i d-tettwalim yexdem axxam d ṭṭyara. Bien sûr, yezmer lḥal timesrifegt-akini, netta l'idée-ines ad yexdem un restaurant, ayen ad va recevoir les gens, ad yuqem d lɛali, c'est une très bonne idée. Ça marque de toute façon la région. D waki i zemreɣ kan ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini, mazal nettkemmil, llant leḥwayeǧ diɣenni ara wen-id-nesken, qqimet-d yid-neɣ, ad awen-tent-id-nawi yiwet yiwet. Ad Ad nuɣal ɣer la revue de presse. La revue de presse, d acu i d-wwin yiɣmisen ass-akini? Nettkemmil, donc, ad nuɣal la revue de presse, d acu i d-yellan ass-akini, mbeɛd tamsalt-akini n unnar n Ayt Ɛebdelmumen. Di Derby, le journal Derby, wwin-d ɣef lxilaf i yellan gar Crif Mellal akked Yarican, anda i d-nnan belli atnad mazal ttemxaṣamen, kul tama tettemxaṣam, yiwet la page Facebook, ɛla kulli ḥal, iqerben la direction, tewwi-d ɣef wayakini ass-akini, ɣef wamek i tteddunt les procédures, kul yiwen yexdem la procédure-ines, donc, Mellal Yarican à couteau tiré, akka t-id-wwin, akka t-id-walam dakini. Donc, voilà, akka dakini, diɣenni, anda d-nnan belli Yarican attend de récupérer le registre de commerce bac ad yexdem leqdic-ines ɣef uqerru n la JSK, mais est-ce que ad yessaweḍ ad t-yexdem? Ɛla ḥsab ay isallen i d-itteffɣen, les pages Facebook iqerben ɣer la direction actuelle, qqaren-d belli ayakini, ḥaca ayakini ur d-yettili ara, mazal Crif Mellal d netta i d aselway n la JSK, d netta ara ikemmlen di temsalt-akini. Ass-akini diɣenni, Compétition, akka tettwalim dakini, yewwi-d ɣef temlilit i d-yellan di Berkan, akken teẓram texdem ulac ar ulac la JSK akked RS Berkan, u anda i d-uran, nnan-d xas akkenni 10 imyurar i yellan deg unnar, imi yessufeɣ l'arbitre, yessufeɣ Rayeḥ, donc uran-d 10 imyuraren, u akkenni, amer forcen kra, imahat tigi ad rebḥen timlilit-nni. Akka d-wwin dakini, avec JSK, la qualif à portée de main, meɛna-s yezmer lḥal ad rebḥen di temlilit tuɣalin. Timlilit tuɣalin ara d-yilin, ad t-id-rectifier parce que nekk ṭṭfeɣ la date-nni taqdimt, le 10 avril, netta finalement waqila c'est le 11 avril ara d-tili temlilit dakini deg unnar umenzu n novembre ɣef 8 n yiḍ, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya. C'est pas confirmé de source officielle, meɛna nesla belli akka imahat ara d-yili temlilit-akini gar Berkan akked la JSK. Akken teẓram, la JSK attan deg umkan wis sin deffir Coton Sport, ma d Berkan attan deg umkan wis tlata s rebɛa tneqqiḍin. Donc la JSK tesɛa tineqqiḍt zzyada ɣef Berkan. Coton Sport tesɛa tineqqiḍt zzyada ɣef JSK. Donc attan Coton Sport JSK, ma yeqqim le niveau-yakini i s-tebɛent trebbuyaɛ-akini d la JSK, ad tkalifyi nettat akked Coton Sport. Nettmenni, bien sûr, la JSK ad tɛeddi ar zdat i lweqt ideg Sṭif, ad t-id-smektiɣ kan akka s lemɣawla, attan deg umkan aneggaru di le groupe-ines, malheureusement. Voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Le Buteur di tama-s d acu d-yewwi ass-akini, yenna-d: même à 10, ils ont tenu bon face aux tenants du titre. Solides les Kabyles. Mellal, il faudra gagner les deux matchs à Tizi. Rayeḥ, l'arbitre était vicieux. D waki i d-wwin Le Buteur ass-akini ɣef temsalt neɣ ɣef wayen i d-yeḍran dihina, amek i s-qqaren, di temlilit i d-yellan dihina, amek i s-qqaren, Surfet-iyi, parce que mi ara twalim ibeddi wawal, c'est parce que ttqellibeɣ kac ḥaǧa dihin, ha? Donc, ilaq ad tfehmem, aql-i la technique de lhedra, de les commentaires. Donc, voilà, voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi, la revue de presse ass-akini, il y a pas grand chose nniḍen ara d-nernu, voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen, qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ɣer l'actualité, ad d-nkumunti l'actualité, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Surfet-iyi imi yettezzi wawal, xaṭer tiswiɛin, d'ailleurs nebda nefṣ n ssaɛa ɣef l'horaire habituel, xaṭer yeḍra-yi-d cwiya n leɛḍil ɣef wayakini. Donc, nettkemmil s leɛqel, s leɛqel kan. Umbeɛd, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Xas, yeɛni, tura tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem, mreḥba yis-wen. Ad nuɣal tura ɣer l'actualité n wass-akini n 5 yebrir 2021. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwet n temsalt, balak llan wid ur yerran ara ddehn-nsen fell-as. Iḍelli, neɣ iḍelli, dans une vidéo i tt-nwala di radyu n Tizi Uzzu, i d-yewwi awal lwali n Tizi Uzzu, Mass Muḥemmed Ǧameɛ, i d-tettwalim akka dakini, i d-yennan 5000 imezdaɣ, Brahim i d-yessawalen, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Azul a Brahim, lɛeslama-k. Azul a Brahim, araji, araji, araji. Voilà, tura k-id-sleɣ. Azul. Azul a Brahim. Labas a Dda Muḥemmed Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Labas a Dda Muḥemmed Saɛid, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Hata Brahim, Istanbul. Amek? Iɣab ṣṣut-ik, ah? Naɛam? Nniɣ-ak iɣab ṣṣut-ik. Allah ibarek, ṣṣeḥḥa a Dda Muḥemmed Saɛid. Ad k-icfu Rebbi, ad k-icfu Rebbi. Wellah ma nesla, ur neẓra ara. Voilà. Akka, keččini tikwal xeddmeḍ tadwilt, tikwal xaṭi. Ih, mačči stable ussan-akini, parce que ulac l'actualité diɣen. Ur nebɣi ara nekcem deg uɣeblan, ma nekcem deg uɣeblan sya u sya diɣen i terwi, neɣ teẓriḍ amek. Ma nekcem deg uɣeblan, ad d-nawi, même d isallen ara d-nawi, llan wid ad fehmen belli d tumalin i lman ar lǧiha neɣ xaṭi. A Dda Muḥemmed Saɛid. Daqiqa. Tura, ass-agi tewwiḍ-d ɣef rassemblement-nni n Lezzayer. Ɣef la FAF. Crif Mellal ulac-it. Ulac-it. Enfin, nnan-d ulac-it. Nnan-d ulac-it, nnan-ak waqila d Nassim Ben Ɛebderreḥman, d netta i d-yekkan. Netta Nassim Ɛebderreḥman i yellan. Nassim Ɛebderreḥman i yellan, beṣṣeḥ akken axir mi iruḥ ara Crif Mellal. Akken axir mi yesɛa ccɣel. Oui, bien sûr. Idammen-is ḥman. Ur ẓriɣ anda d ṣṣeḥ. Netta idammen-is ḥman, Bni Wiwi, wid i yetterfad ifassen-nsen ar igenni, xilla i yellan. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Netta idammen-is ḥman, iḥemmel ara lbaṭel, ikreh lbaṭel. Oui. Crif Mellal ileḥḥu direct. D awal lɛali. Netta yeḥṣa d acu i yellan. Akken axir mi iruḥ ara. Tesɛiḍ lḥeqq, d ṣṣeḥ. Fehmeḍ-iyi-d? Ma d ayen yeɛnan aproblème n Irican akked Crif Mellal, ttɛassan JSK, ayɣer d-hedren ara ɣef l'entraîneur Muludya iruḥ? Oui. Ayɣer d-hedren ara ɣef Dima iruḥ? Ayɣer d-hedren ara ɣef Saɛyud asmi yewwet lgardien s uqerru n CRB mi ruḥen ad leɛben la Coupe d'Afrique, rẓan-as izerren, ur d-hedren ara fell-asen? Ayɣer d-hedren ɣef lecɣal-agi? Oui, oui, oui. Ayɣer d-hedren ara, ayɣer commencé les problèmes n Dima akked le directeur n CRB? JSK ttɛassan. Oui, oui. Nekkni dagi, nekkni s iɣriben, ttawḍen-aɣ-d akk lecɣal-agi, nettwali kullec, a Dda Muḥemmed Saɛid, nẓerr kullec. Ah, bien sûr, bien sûr. Tura la planète, les informations, les informations, les informations, ad t-id-tawiḍ i Fransa, ad t-id-tawiḍ i Marikan, ur t-id-tawiḍ ara i Lezzayer. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Ɛemmi, aseqsi ya Farid, JSK contre tous, ad k-d-yini. Ah, asma, i leɛnaya-k, ǧǧiɣ-k. Wina, JSK contre tous, semḥ-iyi, semḥ-iyi tura. Xaṭi, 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 ur ttqelliq ara, ur ttqelliq ara. Kul yiwen ixeddem ccɣel-is, kul yiwen ixeddem ccɣel-is, ǧǧiɣ kan i ccɣel-nneɣ, nekkni dakini. Ccɣel-nneɣ kan a Dda Muḥend. Voilà, neqqim kan dakini. Wiyaḍ, xaṭi, kul yiwen ccɣel. Kul yiwen xedmen les matchs i Tizi Uzzu. Kul yiwen ccɣel-is, i leɛnaya-k, ur ɣ-d-ttawi ara les sites nniḍen, neɣ xaṭi. Ur nhedder ara fell-asen, ur nettak ara ssebba diɣen bac kul yiwen ad yekkat deg wayeḍ, neɣ ala, xaṭi. La, la, la. Netta, xaṭi. Lxedma-s nekk teɛǧeb-iyi, teɛǧeb-iyi a Dda Muḥemmed Saɛid lxedma-nsen. Mu tura ccɣel-ik, ccɣel-ik. Asma, asma, Ibrahim. Qqim, qqim i le sujet i d-newwi nekkni, neɣ ma ulac, ma teɛyiḍ, ruḥ ad teṭṭseḍ, wa xlaṣ. Xaṭi, xaṭi, nekkini d acekkaṛ, ttcekkreɣ a Dda Muḥemmed Saɛid. Xaṭi, qqim, xaṭi, kul yiwen ccɣel-is. Non, nekk ḥemmleɣ ccɣel-iw, ur d-uqiɛ ara deg wiyiḍ, parce que njerreb, nessen, voilà. D lḥeqq-ik a Dda Muḥemmed. Voilà, hada ma kan. Qqim yid-neɣ, hḍer-d fell-aneɣ, ma tebɣiḍ ad d-tewteḍ deg-neɣ, wwet-d deg-neɣ. Tu peux, tzemrem nekki, ay yeɛnan ccɣel-iw ad d-critiquer, mi wwet-d d ayen iɛeǧben. Wiyiḍ kan ur qebbleɣ ara yiwen ad yettserriḥ, ad ihedder kan ɣef wiyiḍ, neɣ ad ten-ittcekkir. Xaṭi. Inwet-d les idées, fkut-d les idées-nwen, u xlaṣ, hada ma kan, ad neqqim kan akka. Nekkini aql-i d inebgi ɣur-k, amek i k-yehwa akken. Voilà, akkagi, nekkini kerheɣ ad d-hedreɣ. Amin, a Dda Muḥemmed Saɛid, nekkini aql-i da ɣur-k d inebgi. Voilà. U akken qader, akken qader, ad s-nexdem tadwilt-inek, ad s-nexdem leqder, amek i tebɣiḍ akken, a Dda Muḥemmed Saɛid. Voilà, tanemmirt-ik, akkagi, c'est bien. Amin, a Dda Muḥemmed Saɛid. La vidéo-inek teḥbes, ha? Nekkini lmacakil xaṭi, nekkini mi heddreɣ, la ḥmun idammen. L'arbitre-nni, wala lmatch, wala taɣeṭṭen, ttuten, dayen. La vidéo-inek teḥbes, la vidéo-inek teḥbes, tebloki l'image. Tebloki. Tebloki l'image, ur tleḥḥu ara. Voilà. Ɛiwed-itt-id. Voilà. Ah, attends. Ulac, c'est toujours l'écran noir. Ulac. Ulac. Xedmet vidéo. Ulac, Ibrahim. Aya ɣur-k. Ah, wa xaṭi. Normal ɣur-i. Ah, wa ɣur-k, ɣur-k moi aussi. Ah, wa xaṭi. Normalement, normal nekk ɣur-i. Ah, tella niqal, l'image-inek tella, umbeɛd truḥ. Umbeɛd truḥ. Umbeɛd truḥ l'image-inek. Ay, tura. Wa, tuɣal. Rien. L'image-inu tettwaliḍ-iyi-d. Wa, ɣur-i tuɣal. Tettwaliḍ-iyi-d, mi kečč. Ttwaliɣ-k-in, ih. Nekk ur k-in-ttwaliɣ ara. Voilà. Arǧu. Nekk ur k-in-ttwaliɣ ara. Iwa akka ulac. Ulac, ulac. Iwa akka, arǧu tura. Ulac. Ulac. Daqiqa. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ ad d-tessiwleḍ. Daqiqa, qqim akken. Ɛiwed ad d-tessiwleḍ, ɛiwed ad d-tessiwleḍ, y a pas de problème. Ulac. Tugi ad d-tɛeddi. Tugi ad d-tɛeddi la vidéo n Brahim. Voilà. Akka. Voilà, tura akka teqqel-d normal. Voilà. Akkagi. Voilà. Imi tenniḍ, a Brahim, ad neqqim kan deg wayen d-nhedder nekni, mais ulac ṣṣut. A Racid, ata yeqqel-d ṣṣut. D acu i d-tenniḍ? Ad nuɣal ar rbiɛ ṭenṭen. Wala ma fehmeɣ-t-in. Ad nuɣal ar rbiɛ ṭenṭen. Ur fhimeɣ ara. Ruḥ. Neɣ ad nuɣal ar rbiɛ ṭenṭen. Ah, rbiɛ ṭenṭen. L'arbitre-nni, oui, oui. Ad nuɣal ar l'arbitre-nni contre Berkane. Deuxième mi-temps vicieux. Ṣṣeḥ. Oui, oui. Yexdem les cartons, yefka xilla, carton jaune, carton rouge, yefka bêtement. Oui. Yernu yukan iɣli ujewwar-nsen deg point penalty, yefka penalty. Oui. Amek qqaren nekkni Lezzayer, yusa-d tilifun l'arbitre-nni. Amek? L'arbitre-nni yusa-d tilifun. Ah ouais. Ah ouais, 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 ouais. Même le président, nekkni, yellansa-t-id, yenna-yas, yenna-d, lḥemdullah, mi teffeɣ match-nni, axir lexsara. Mais bṣeḥ Tizi Uzzu, ncallah, ad sen-nefk waḥed tlata neɣ rebɛa. Absolument, oui. Oui. Nekkini hedṛeɣ akked la chaîne-nsen, Lmeɣrib, hedṛeɣ yid-sen nekkini. Uqbel ad yebdu lmatch, oui, uqbel ad yebdu lmatch, lliɣ ttkunektiɣ yid-sen. Voilà. Tebluki diɣen l'image-inek, ha? Tebluki l'image-inek diɣen, ha? Tebluki, tebluki s ɣur-k. Ah, ar ɣur-k, ar ɣur-k, ar ɣur-k. D la connexion. Tebluki weḥd-s. D la connexion-inek i diri. Diri-tt la connexion-inek, a Brahim. La connexion, nekkni, a Dda Muḥend Saɛid, lḥiḍ, upuṭu. Ur teǧhid ara, ur teǧhid ara, ur tettɛeddi ara. Teǧhid l'internet dagi. Ulac, ur d-teffeɣ ara. D acu ara k-iniɣ? Atan nettwali, nettwali. Nettwali rien, rien, ur d-teffeɣ ara l'image, c'est l'écran noir. Imi ara d-tessiwleḍ, tettili vidéo, umbeɛd tettuɣal d tilifun, tettarraḍ-tt d tilifun. Terriḍ-tt d tilifun. Terriḍ-tt d tilifun. Weḥd-s, weḥd-s, weḥd-s. Dqiqa kan. Nniɣ-ak terriḍ-tt d tilifun, ilaq ad terreḍ vidéo. Voilà. Rien. Et d'habitude, tetteffeɣ-d bien l'image-inek, bah, dommage, hein. Dommage. Ha. Ha. Tura akkagi, c'est bon. Akkagi, c'est bon. Ur ttḥerrik ara, ur ilaq ara ad tettḥerrikeḍ, eǧǧ-itt, a Brahim, eǧǧ-itt deg yiwen umkan, eǧǧ-itt deg yiwen umkan, ur ttḥerrik ara, eǧǧ aportable-nni deg yiwen umkan, ur ttḥerrik ara. Voilà. Ur ilaq ara ad tettḥerrikeḍ. Akkenni, elle est très bien, akkenni. Voilà. Kemmel awal-ik. Ma nniḍ les matchs-nni, match, ncallah. Ma nniḍ, nutni qqaren-d le 10, mačči le 11, a Dda Muḥend Saɛid. U nekk walaɣ-t le 11, mais ben, ur ẓriɣ ara, wala, mazal ad nkonfirmi akka kra n wussan, bien sûr, ad d-ibin, mais normalement, c'est le, akka, nnan-d, nekkini, ça fait longtemps i d-annoncé, nnan-ak le 10. Mais yezmer lḥal, diɣen, c'est le 11. Le 10, eh. Ih, annoncin-t-id acḥal ayagi le 10. Mi ttkuniktiɣ yid-sen uqbel lmatch, nnan-d le retour le 10. Le 10, donc le 10, llan wid i d-yennan le 11. Voilà, mazal ur t-id-annoncin ara officiellement. Ma yiwwas, ma le 10 ad nferreǧ, ma le 11 ad nferreǧ, bien sûr. Bien sûr. Ayen s lehwila, nekkni, imta d wit n Dda Muḥ, akken ad commencer, d-iṣuni ɣur-i. Lmatch n JSK akken ad nlɛeb, d-iṣuni ɣur-i. Ah, bah, ṣaḥ. Ad d-iffeɣ weḥd-s. Merci beaucoup. Ad d-iffeɣ weḥd-s. Ad d-iffeɣ weḥd-s. Commence l'abonnement, les machines, akk ad d-iffeɣ ɣur-i. Ah, bah, très bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Akken a Dda Muḥend Saɛid, akken semḥ-iyi ma ḍelmeɣ. Non, xaṭi, nniɣ-t-id kan, kerheɣ ad xelṭeɣ. Twalaḍ, Brahim, Brahim. D leḥqayq, d leḥqayq. Semḥet-iyi-d. Niqal tessawalem-iyi-d Dda Muḥ, yak akka? Nniɣ-awen ur d-tessawalem ara Dda Muḥ, parce que aṭas n Dda Muḥ i yellan internet, ur bɣiɣ ara, c'est pas pour me distinguer, c'est pour me différencier. Mačči bac ad d-bineɣ ɣef wiyiḍ, neɣ xaṭi, bac ad d-bineɣ mxalaf ɣef wiyiḍ, c'est tout. Kul yiwen ccɣel-is, kul yiwen amek yettwali tilufa. Tfehmeḍ amek? C'est tout. C'est par rapport à ça. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k a Dda Muḥend Saɛid, fehmeɣ. Voilà, kul yiwen ad t-iɛin Ṛebbi. Nekk qqar sawaleɣ-ak a Dda Muḥ. Nniɣ-d a Dda Muḥend Saɛid, uɣal qqareɣ-ak a Dda Muḥend Saɛid. Voilà, c'est simple. Qwan les Dda Muḥ, qwan, qwan les Dda Muḥ i internet tura. Qwan les live, qwan. Nekkini sɛiɣ gma Dda Muḥ. Sɛiɣ argaz n weltma Dda Muḥ. Twala. Sɛiɣ sin yessetma, u irgazen-nsent Dda Muḥ, Dda Muḥ. A twala. Ih, llan Dda Muḥ, llan Dda Muḥ. Awa, ma s-tiniḍ Muḥend, kini awa Muḥend. Oui. Ma d win n Jebla, neɣ d win n Lezzayer. Oui. Eh ben, nniɣ-ak, ḥkiɣ-awen sid déjà, winna amek i s-qqaren, Muḥend U Yeḥya, Muḥ U Yeḥya, neɣ Muḥya, yewwi-d ɣef wayakini, yenna-yak yella Muḥ n wedrar, yella Muḥ n lebḥer, yenna-yak umbeɛd iḥekku-d ɣef yiwen, yenna-yak Dda Muḥ yesɛa-d mmi-s, mmi-s qqaren-as mmi-s n Dda Muḥ, umbeɛd ssawalen-as Muḥ n Dda Muḥ. Truḥ taqsiṭ, Dda Muḥ akini s ameqqran. Aywa. D la philosophie. Voilà. D ayen i wen-qqareɣ sawalen Dda Muḥend Saɛid. Ah, ulac ccɣel-is. Akka Dda Muḥend Saɛid. Oui. Racid Ḥmuta. Oui. Racid Ḥmuta. Oui, oui. Ma teẓreḍ, ini-as, ini-ak, min les Turcs, ur d-tenniḍ ara ɣef terfad n les joueurs ifassen-nsen. Ini-as mazal ad aɣ-t-id-tenniḍ. D ṣṣeḥ. Oui. Mazal ur Asmi tleɛɛeb akked Ɣalizan, ɛawden-tt. Ɛawden rfed ifassen, lbit-nni, rfed ifassen-nsen ar igenni. Absolument. Nekkni nenna-t-id. Ini-as, nekkni awi-aɣ-d. Nekkni nefhem. C'est promis. Et promis. Mi nekkni nefhem-it. Nekk nniɣ-as ass-nni, nniɣ-as a weldi, qqaren akkagi, meḥsub yella Rebbi. Hada ma kan, c'est tout. Yella Rebbi. Subḥanu Rebbi, Rebbi yaf medden urkul. Lmeɛna-s, umnen s Rebbi, c'est tout. Ḥemdan subḥanu. Yettɛawan-iten Rebbi. Voilà. Subḥanu. Ad k-yecfu Rebbi, a Brahim. La, selmek Allah, helkeɣ ciṭṭaḥ, iwet-iyi ubeḥri, dagi iwet ugeffur, ffɣeɣ-asen i lexxam yeḥma, ffɣeɣ, umbeɛd dduɣ ukamyun, ceɛleɣ afurnu ukamyun, ṣubbeɣ-d deg usemmiḍ-nni, iwet-iyi ubeḥri direct. Ah, ba k-yecfu Rebbi. Ruḥ ad terwiḥeḍ. 4 ayyam, 4 ayyam, ḥaca ticcert. Ah, twalaḍ, ad k-yecfu Rebbi. Ag uxxam arraw-iw regglen fell-i, nnan-iyi tewwiḍ-d lkuruna. Eh, bien sûr, ad kukrun, sɛan lḥeqq. Wallah, regglen fell-i, mi ttqaraben dukk ɣur-i. Ad k-yecfu Rebbi. Ad tṣubbeḍ, ad teggareḍ di débarras. Ma teqqimeḍ seg uḥṛuc, ad teggareḍ di débarras, tekcem ara s axxam. Absolument. Ad tqeddem baba-twen ad débarras. Yenna-d, aɣ-tenɣeḍ. Yenna-d, ad tessiwel i l'ambulance ad k-tawi. Ẓriɣ. Ad tessiwel i l'ambulance ad k-tawi. Yenna-d, yesɛa corona. D lɛali ttqeṣṣiren warraw-ik, d lɛali. Ad ten-iḥrez Rebbi. Ah, wa ttqeṣṣiren, ah, meqqren ur ttqeṣṣiren. Ma tikwal i sen-id-ttawiɣ, ma yili lmatch akken i sqellqen-iyi. Wallah. Ah, wa sqellqen-iyi. Ḥemmlen-iyi qellqen. Ba d lɛali. Akka, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-iniɣ iḍ ameggaz, ad k-iɛan Rebbi. Tanemmirt-ik. Alhamdulillah, min ṣṣeḥḥa. Merci, merci, Mouloud. Ad k-d-ifk Rebbi ccfa, ad k-d-ifk Rebbi ccfa ur d keččini. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, jmaɛin merra. Akka. Voilà. Aya. Aya, bonsoir. Aya, beslama. Akka, beslama, Ibrahim. Tanemmirt-ik. Bonsoir. Beslama. Tanemmirt Ibrahim, di Istanbul, donc, i d-issawel, d aḥbib n tedwilt, voilà, Istanbul, la Turquie, akken teẓram. Donc, tanemmirt-is imi d-yekka yid-neɣ. Ma tebɣam, Meḥmud d-issawal. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Azul. Azul Dda Muḥend Saɛid. Ala, selamek, amek i tettiliḍ a Meḥmud, ça va? Ça va, kawala? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ah, bien. Ah, ça va, aql-ak équipé akkagi, bien. Voilà. Ala, selamek. Amek i tettiliḍ a Meḥmud, ça va? Voilà. Bien. Teffeɣ-d ɣaya. Ça va, kečči? Voilà. Amek? Lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi, a Meḥmud? D acu i d-nniɣ, Dda Muḥend Saɛid, neḥku kan ɣef la JSK. Oui, asawal ɣur-k. Neɣ match n yiḍelli, on va féliciter les joueurs pour le match n yiḍelli, parce que c'est un match très important. Absolument. Oui. Quand même, là, parce que c'est un bon résultat de match. Toujours, on est 12e. Oui. Tura, la JSK ilaq ad tḥader cwiya iman-is, la, retour-agi, parce que, oui, tewɛer mliḥ a Dda Muḥend Saɛid. Surtout match-agi contre Berkane-agi, match retour, zeɛma ad d-nini c'est un match de coupe. Oui. D ṣṣeḥ. Ah, il faut se préparer a Dda Muḥend Saɛid, sur le plan psychologique, technique. Oui. Absolument. Il faut gagner. Bac ad rebḥen le match i d-iteddun, c'est très important. Bac yeɛni ad tesɛuḍ asirem. Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, parce que, wacu, parce que, quoi, nitni, contre Score, la contre Score, la contre l'équipe n la Zambie. C'est-à-dire, la Zambie, l'équipe-nni, elle est très faible deg le groupe-agi. Oui. Donc, les chances d quoi, c'est contre Score. Absolument. Oui, oui. Donc, il faut pas qu'on va, c'est-à-dire, rater l'occasion avec le stade, winner Tizi Ouzou. Oui. Il faut se gagner un de match. Parce que ma terbeḥ le match, après, c'est-à-dire, ad teqqim snat temliliyin, yeɛni, tsemma kullec deg ifassen-ik, tfehmeḍ? D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Il faut, ilaq ad rebḥen. Ilaq ad rebḥen. Allô? Ilaq ad rebḥen les deux matchs akini, ilaq ad rebḥen. C'est-à-dire, exactement, ilaq ad teǧǧeḍ iman-ik à la dernière minute, oui, xas ad trebḥeḍ kečči, mais il faut ad traǧuḍ les autres résultats. Oui. C'est-à-dire, Dda Muḥend Saɛid, la qualification attan gar imyurar. C'est-à-dire, il faut gagner le match-agi contre Berkane. 1-0 neɣ 2-0, lmuhim, il faut gagner le match-agi. C'est très, très important. Absolument. D ṣṣeḥ. Anwa yeḍran Dda Muḥend Saɛid, yaḍ i iɛeǧben mliḥ, iɛǧeb-it stade-nni n Berkane. Oui. D lɛali-t. Vraiment, Oui. Un grand club comme la JSK, mazal, yeɛni, Dda Muḥend Saɛid, ur yesɛi ara stade akken. Ma dagi, Dda Muḥend Saɛid, ilaq, voilà, la, se pose la question, ilaq ad nemɛawen pour l'avancement des travaux stade-nni n Buxalfa. Parce que JSK, ilaq un grand stade, Dda Muḥend Saɛid. Un grand club comme la JSK. Ẓran, nekkni nefka-d aṭas les idées i temsal-akini. Aṭas les idées i d-nefka, nefka-d même yiwen ubrid, nenna-yas amer d lebɣi, ad nruḥ ad nɛiwen i lxedma, ma yella kra n lxedma akkagi tafessast i leɛbad, zemren ad d-ikkin deg winnat, ad d-ikkin les VRD, les voies réseau divers, akken sen-qqaren, llant kra n leḥwayeǧ zemren lɣaci, les supporters n la JSK, ma yella wamek ad d-ikkin di lebni n wannar-akini n Buxalfa. Nehder fell-as yiwen n lweqt. Nwala tura la cagnotte-nni xedmen akken, atan tura ça marche très bien. Oui. Donc, lḥaǧa, yeɛni, lɛali-tt mliḥ a Dda Muḥend Saɛid. Dagi tura, yal supporter anda ma yella, yezmer ad iɛawen, tfehmeḍ? Oui, oui. C'est à l'échelle internationale. Donc, lḥaǧa yessefraḥen a Dda Muḥend, parce que ilaq lemɛawnet, ilaq dagi lemɛawnet a Dda Muḥend Saɛid. Bien sûr, ilaq, bien sûr. Xas mxalef tiktiwin, yal yiwen iqqar-ak nekki akkagi, akkagi, mais ilaq ass-agi la JSK. Oui. Diri-tt, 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 diri-tt la connexion-inek, ha? Diri-tt, ha, tettwaliḍ akka. Elle est connectée, mais diri-tt la connexion-inek, yettruḥ ṣṣut-ik, yettruḥ ṣṣut-ik. Yettruḥ, yettruḥ ṣṣut-ik. Allô? Ur k-nefhem ara, yettruḥ ṣṣut-ik, yettruḥ, yettuɣal-d. Allô? Azekka Muḥend, ama kkes la caméra, a Dda Muḥend Saɛid, ad nẓer. Ur ẓriɣ ara, balak, balak. Tekkes la caméra, truḥ, truḥ la caméra. D ṣṣut kan, ur d-yetteffeɣ walu. Iwa akka, Dda Muḥend Saɛid. Akken-nni ça va, mais nniɣ-ak yettruḥ ṣṣut, yettuɣal. Voilà. Voilà. Nniɣ-ak a Dda Muḥend Saɛid, ilaq-ak, nniɣ-ak ilaq lemɛawnet akked, c'est en urgence, ilaq stade-agi, ilaq au moins l'année-agi ad ifak. Ncallah, ncallah. Voilà. Axaṭer zeɛma i d-yenna, on perd beaucoup les points, Tizi Ouzou, stade-nni en tartan, yeɛya, même, Saïd Rachid, ça fait waḥed 3 semaines-agi, on a parlé, la pelouse-nni d ṣṣeḥ, nni tartan-nni yeɛya, ula Tizi Ouzou, yeɛya mliḥ. Iwac béton. Oui. Donc, wagi a Dda Muḥend Saɛid, s'il faut lemɛawnet akkit, lḥaǧa ixdem lɛali mliḥ a Dda Muḥend Saɛid, la cagnotte-agi sur l'échelle internationale. On va essayer de contribuer ad ifak le stade-agi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais nekk nniɣ-t-id déjà, elle est un peu compliquée la cagnotte-agi xedmen akka, neɣ xaṭi? Amek i d-tenniḍ a Dda Muḥend Saɛid? Compliqué cwiya la cagnotte-agi akka tt-xedmen akkagi. Compliqué. Anda ilaq akka, ilaq ad tefkeḍ isem-ik, ad tuqmeḍ, yernu tleḥḥu waqila kan i l'Europe, ur tleḥḥu ara i le Canada. Nnan-t-id nutni, i t-id-yennan ɛla kulli ḥal, wid diɣenni qui ont soutenu. Nnan-ak, elle est compliquée, ilaq ad xedmen une cagnotte. Nekkni nehder-d ɣef tinna Leetchi, apparemment, elle est plus facile. Yernu, il est plus, tettbin-d plus, le lien, mi ara twaliḍ la cagnotte-agi amek i tt-xedmen, le lien, il est compliqué. Nekk essayeɣ ad t-id-xedmeɣ, le lien-nni, bac ad twalin akka dans une vidéo, c'est difficile. Amer c'est une cagnotte Leetchi, facile, ad txedmeḍ un lien, yeshel ad tt-id-afen yimdanen. Voilà. Tura, Dda Muḥend Saɛid, c'est la première expérience. Donc, il faut un travail au-dessus. Vraiment. Ih, d ṣṣeḥ. C'est la première expérience. Déjà, le fait, c'est la première expérience. Donc, déjà, le fait, ils ont créé cette cagnotte, c'est la première fois dans l'histoire du club. Oui, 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 oui. Vraiment. C'est la première expérience, yezmer lḥal ad inin lixṣaṣ. Axaṭer mi tagi, a Dda Muḥend Saɛid, nnan-ak la cagnotte-agi, c'est à long terme. Oui, ɛla kulli ḥal. Non, nekk nniɣ-d kan le point de vue-inu, amek i ttwaliɣ, nettwali les cagnottes i d-xeddmen wiyiḍ. Axaṭer Dda Muḥend Saɛid, aṭas i yeqqaren, ils sont contre, mais cette année, c'est exceptionnel, vu la situation économique à l'échelle internationale. Oui. Ma twalaḍ ass-agi, le club am Barça, am Real. Oui. Toujours ttaɣen des cartes abonnement. Ɣas ur ttfeǧǧiǧen ara lmatch-nsen deg wannar, mais il arrive à acheter la carte abonnement. Oui, oui, bien sûr, bien sûr, d lɛali, d lɛali, c'est normal. Parce que Dda Muḥend Saɛid, ass-agi, aṭas i yettkritikin, ilaq ara la JSK, mais yewweḍ lweqt, Dda Muḥend Saɛid, la ɣaleb. Voilà, c'est l'échelle internationale. La rente le stade ulac, les droits TV ulac, les sponsors ṭalaɛ ur zmiren ad fken, sur le plan économique, la ɣaleb. Donc, akka xedmeḍ a Dda Muḥend Saɛid. Donc, c'est la seule solution, c'est pour que tous les supporters de la JSK, ils vont participer à cette cagnotte. Ɣas ad d-yefk ayen umi yezmer. On peut pas exiger quelqu'un ad d-yefk une grande somme, mais l'essentiel, il faut participer. A Meḥmud, ayen ur tefhimeḍ ara, ayen ur tefhimeḍ ara, peut-être, nniɣ-ak-id, il est compliqué, bac ad d-tikiḍ deg-s, il est compliqué, ur tettwassen ara mliḥ, u winna le trésorier-nni yenna-t-id diɣenni, yenna-yak, puisque d compliqué akini qui a rendu peut-être la cagnotte-nni, le trésorier s yiman-is yenna-t-id di le rassemblement-nni n Paris, yenna-yak drus n wid i d-yekkan. La JSK tesɛa des millions, des millions de supporters, JSK tesɛa des millions de supporters, meɛna yekkan-d, en une semaine, yekkan-d 397 waqila i lweqt-nni, mi t-id-yanonsi akkenni, yenna-yak drus. Mais acu ɣef i drus, c'est peut-être à cause, c'est compliqué, amek ara tkecmeḍ, ad tceyyɛeḍ, ad tuqmeḍ, et cetera. Plus diɣenni, amek ara ttwalin yimdanen, ilaq ad ttabaɛen s iman-nsen ar wanda tuẓ, et cetera, ça va les encourager. Nutni xeddmen-d une mise à jour une fois par semaine, dɣa une fois par jour, c'est peu. Alors que tinna Leetchi, par exemple, tzemreḍ ad twaliḍ d'heure en heure. D'heure en heure, ad twaliḍ acḥal i d-yekkan, acḥal i d-ikecmen, et cetera. T'identifier kulci, kulci. Ama zemren ad xedmen i snat, ad tent-xedmen i snat. Voilà. Ils auraient pu faire yiwet Leetchi, tayeḍ tinna à l'assaut, neɣ amek i s-qqaren, akken i d-xedmen. Ama d lebɣi, enfin, nekkini nniɣ-t-id kan akka, tura d ccɣel-nsen. Xaṭi d ṣṣeḥ, a Dda Muḥend, parce que dagi ttxelliṣen avec les cartes magnétiques de crédit, fehmeḍ? Eh, voilà, c'est carte magnétique. Dda Muḥend Saɛid, les cartes ne fonctionnent pas. Eh, ne fonctionne pas, voilà. Eh, allez, ya. Donc, normalement, ils vont trouver la solution. Am dagi, Canada, il est en train de s'organiser comment on trouve un moyen plus facile. Fehmeḍ? Absolument. Mais Dda Muḥend Saɛid, normalement, comment c'est allé? Je pense, maintenant, il y a le 25 000 avec 4 000 euros, donc ça va, c'est quand même. Ouais. Au bout d'une semaine, tura cwiya ça va. Ouais. Mais mazal Dda Muḥend Saɛid, si, avec le temps, ils vont, inchallah, ils vont participer à l'imugzman. Iwakken nɛawen le club-agi a Dda Muḥend Saɛid. Parce que, kid nniɣ akka, yettɛici taswiɛt ṣeɛb cwiya Dda Muḥend Saɛid. Ilaq on va intervenir pour au moins ad tkemmel la saison-agi, inchallah. Ad d-iqqimen la coupe, la coupe-agi, akked championnat, inchallah. Eh ben, merci a Mahmoud, tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u supporter la JSK anda ma llan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid. Au plaisir, aya, beslama. Tanemmirt i Mahmoud i d-yekkan di Lkanada, s-iniɣ tanemmirt-ik, nniɣ-as kan ad nkemmel l'actualité n wayen zgelli ɣef lwali, akka tettwalim, n Tizi Uzzu, Mass Mahmoud Ǧameɛ, i d-ixebbren belli azal n 5000 yimdanen imezdaɣ iwumi thegga ddula ad ten-tɛiwen ad bnun ixxamen, meɛna ur bdan ara lebni n yixxamen akken. 5000, donc 5000, donc bénéficiaires d'aide à l'habitat rural qui n'ont pas lancé leurs habitations, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Mahmoud Ǧameɛ. Ayakini, mebla ccek, ɛla jal la crise-agi, le Covid, imdanen xuṣṣen idrimen, diɣen le confinement, bac ad d-tawiḍ sselɛa, bac ad d-tuqmeḍ, yeḥbes, ḥebsen, ur bnan ara ixxamen-nsen, c'est dommage. Nettkemmil s kra n les photos, newwi-tent-id di internet, di tama n taddart n Rǧawna, anda ttkemmilen yiwen n volontariat i xedmen, akka ttbinen dakini d ilemẓiyen n taddart n Rǧawna, i yessigan ad xedmen volontariat, ssazedgen akk i leryaf n ubrid i d-yettalin, yettṣubbun ɣer dakini, akka ten-id-tettwalim dakini, di tteswira-yagi nniḍen, n warrac n Rǧawna. Voilà, ad ten-iɛin Rebbi, d lɛali, d ayen yessefraḥen s les volontariats-agi d-yettilin di tudrin, xaṭer ma ttrajin kan l'APC bac ad sen-texdem kra, yeṣɛeb, xuṣṣen yidrimen, xuṣṣen ixeddamen, c'est un problème. Donc, d lɛali ad kemmlen akkagi. Ad d-nawi kan tura ɣef timzizzelt Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt, akka d-tettwalim dagi l'affiche-ines. Ad d-tili la cérémonie-nni, tazrigt tis tmanya, la huitième édition, donc timzizzelt Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt, la cérémonie, donc, de remise de prix au lauréat du village le plus propre. Donc, ad d-tili deg uxxam umezgun Kateb Yasin, temdint n Tizi Uzzu, ass n letnayen i d-iteddun, 12 yebrir 2021, d yiwet n tmeɣra tameqqrant ara d-yilin deg uxxam umezgun akini, ɣef 9 d asawen, donc, bla ccek ad d-rzun akkit tudrin ara d-yekkin. Acḥal akka yettwawexxer, niqal tettili-d mois d'octobre, tikkelt akini ad d-tili ass di yebrir, donc le 12 avril ara d-tili, akka i t-id-txebber l'APW di l'affiche akini d-yeffɣen s yisem-is di internet, di les pages, la page n l'APW. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak ad d-nawi ɣef ugeffur i d-yellan, d ayen yessawḍen tteḥnuccugent tkeryas akk d ikumyan. Iḍelli llan deux accidents, yewwin sin lerwaḥ, u llan diɣen les blessés, yiwen n Lwad Ɛisi, wayeḍ i Buɣni. Ass-akini, mɛa ṣṣbeḥ teffeɣ-d tteswira-yakini n yiwen ukamyun yeddirapin i la trémie-nni, neɣ la trémie, tessnem d acu i d la trémie tura, ilaq ad s-id-naf isem s teqbaylit, di tama n Cɛayeb, anda d-mlalen iberdan yettalin ar Mikla, d wid i d-yettruḥun ar dakini, yettawin ɣer Friḥa d Iɛeẓẓugen. Donc, akka wen-d-nniɣ, ilaq ad s-id-naf isem, la trémie, axenduq yeffren, ad s-nini d axenduq seddaw n wakal, axenduq yeffren, c'est ça la trémie, parce que axenduq déjà d amkan imi d-yezzi wakal sya u sya, win mi qqaren axenduq. Donc, voilà, i la trémie-nni iɣleq abrid, mbeɛd dinna uzzlen ttawilat usellek bac ad ḥerken timsal dinna. Ageffur diɣen yettawi-d leḥwayeǧ diɣen lɛali, am terɣla, tirɣla, ha-tt-a terɣla, ma tessinem ara tirɣla, d takini i d tirɣla i d-yettalin ussan akini. Azekka, bla ccek, ad d-alint terɣla, ma tebɣam ad twalim, donc, ad twalim tirɣla, neɣ ma tebɣam ad teččem tirɣla, ad terzum ɣer imekwan anda llan yebraḥen i ikessen imdanen, ad terzum ar dinna ad tafem akini. Ad nawi lexbar-agi diɣenni n taddart Ayt Si Ɛmara, normalement Ayt Si Ɛmara d tama n At Yeḥya, lǧiha n Ɛin Lḥemmam, anda i xeddmen yiwen ubrid di taddart, gren-d tiɣri, le comité de village iger-d tiɣri bac ad d-ilin lemɛawna kter n wayen yellan, bac ad fakken abrid akini ara d-izzin i taddart. Abrid ma yezzi-d i taddart, c'est une ceinture de sécurité. D lɛali ma xedment ubrid-agi, amer lebɣi tudrin akk ad xedment abrid-akini, une ceinture taddart, d lɛali ad yili i kul tudrin, acuɣef, bac ma yella tmes, surtout imi ara tekker tmes, awer tt-ikteb fell-awen Rebbi, anda ma tellam, ma yella ubrid i d-yessenturen le village, teshel ad tessensem times, en plus, yeɛni, aṭas leḥwayeǧ, les secours, l'organisation des secours, d wayen nniḍen. Voilà, nniɣ-as d lɛali, d lɛali ayakini i taddart akini, Ayt Si Ɛmara, d lɛali ad kemmlen leqdic akini, bac ad faken abrid-akini yebdan acḥal aya. Nettkemmil ttṣawar i d-yeffɣen di internet, tikkelt-akini, tteswira-yakini n yiwet n temɛemmert, anda llan warrac imecṭaḥ ḥeffḍen Leqran. Mazal ttilin i temɛemmrin akkagi arrac imecṭaḥ iɣaren Leqran, ḥeffḍen Leqran, ḥeffḍen Leqran s telwiḥin am tidak n zik, et cetera. Ad d-smektiɣ kan, ɛedda tamurt n Lezzayer, imezdaɣ tmurt n Lezzayer, tḥeṛṛem-iten Fransa leqraya, d wid i ixeddmen ddin, d nutni i ineḍmen cwiya, i ineḍmen kra di tudrin, di kra n temdinin, anda d-snulfan tid imi qqaren lmadarsat, bac ɣaren s taɛrabt, ɣaren u ḥeffḍen Leqran. Ad d-iniɣ kan, ḥader ad tt-ittu waki wabɛaḍ, aṭas inaẓuren, inaẓuren, akam Crif Xeddam, akam Lḥesnawi, ɣran Leqran, aṭas n wid, Ṭaleb Rabaḥ, ɣran Leqran, ɣran i lmadarsat-agi, dinna i d-faqen ar zdat bac umbeɛd tebɛen taẓuri, tebɛen abrid-nsen nniḍen. Tura ad nɛeddi lexbar akkin n wadal d Karim Xuda, ad yili waqila yettaxer di la JSMB, imaɛad s lexbar akkin i s ara nfak, neɣ ad nfak s lexbar akkin aneggaru, c'est le salon du livre. Le salon du livre ara d-yilin deg At Yenni ass n 8, 9 akked 10 yebrir 2020, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ar At Yenni ad d-yili, donc dinna di le centre des jeunes, dinna n At Yenni, donc l'association culturelle et de loisirs des jeunes n At Yenni ara yorganizin le salon du livre akini. D lɛali, c'est une bonne chose. Et wid yebɣan ad rzun ar At Yenni, bla ccek ad tili diɣen lbiɛ n lfeṭṭa, tettwassen tama n At Yenni, tettwassen s lfeṭṭa-ines, c'est un art ɣur-sen, mačči d lfeṭṭa kan, c'est un art, d taẓuri, ula d nutni ɣur-sen. Voilà, d wikini i d isallen i d-ḥawceɣ ass-akini, ama d la revue de presse, ama d ayen nniḍen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen wid i d-yeqqimen yid-neɣ, xas akka iruḥ lḥal, llan wid i d-yewwin awal dihina, s-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef ayen i d-tewwim, xas ur t-ɣriɣ ara, ad t-ɣren wiyiḍ, umbeɛd ad t-ɣreɣ ɛla kulli ḥal, ad t-nwali. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, newweḍ-d, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, mkul ass, kul ma llan lexbarat, isallen, ad ten-id-nawi sans problème, ad wen-ten-id-nawi ɣer dakini. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.